Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour et bienvenue encore dans cette nouvelle session de prière. Ce matin est une bénédiction. Le simple fait d'ouvrir les yeux aujourd'hui est la preuve que Dieu n'en a pas fini avec toi. Tu es vivant, tu es debout, tu respires. Cela veut dire que sa grâce te porte encore. Peu importe ce qui s'est passé hier, peu importe les échecs, les douleurs, les déceptions, ce matin marque un nouveau départ. Mais laisse-moi te poser une question essentielle. Comment vas-tu commencer cette journée? Vas-tu la démarrer avec le poids du passé, avec des regrets, des pensées négatives? Ou vas-tu choisir d'accueillir cette nouvelle journée avec foi et espérance, en croyant que Dieu a déjà préparé quelque chose de bon pour toi? Écoute bien cette vérité. Ta manière de commencer ta journée détermine la direction de ta vie. Si tu commences avec la peur, tu laisseras l'anxiété contrôler ta journée. Si tu commences avec la plainte, tu attireras la lourdeur et la tristesse. Mais si tu commences avec la foi, avec la prière, avec l'action de grâce, alors tu ouvriras la porte aux bénédictions de Dieu. La Bible nous enseigne dans Lamentations 3, versets 22 à 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande !» Cela signifie que ce matin, Dieu te donne une nouvelle portion de sa grâce. Ce qui était brisé hier peut être restauré aujourd'hui. Ce qui semblait impossible hier peut devenir un témoignage aujourd'hui. Dieu t'offre un nouveau départ, une nouvelle force, une nouvelle opportunité. Mais attention, tout ce que tu fais aujourd'hui est une semence. Tes paroles sont des graines. Que choisis-tu de semer? La vie ou la mort? L'espoir ou le découragement? Tes pensées sont des graines. Penses-tu selon la foi ou selon la peur? Tes actions sont des graines. Agis-tu en accord avec la volonté de Dieu ou selon ton propre raisonnement? Ne l'oublie jamais, ce que tu sèmes aujourd'hui, tu le récolteras demain. Galates 6, verset 7 nous avertit. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le récoltera aussi. Si tu sèmes l'amour, tu récolteras la paix. Si tu sèmes l'obéissance, tu récolteras la bénédiction. Si tu sèmes la foi, tu récolteras la victoire. Alors aujourd'hui, prends une décision. Décide de semer des paroles qui élèvent et encouragent. Décide de semer des pensées alignées avec la parole de Dieu. Décide de semer des actions qui glorifient le Seigneur. Et c'est pour cela que nous allons prier. Nous allons demander à Dieu de purifier nos cœurs et nos pensées. Nous allons lui remettre cette journée pour qu'il guide chacun de nos pas. Nous allons lui confier nos projets, nos défis, nos combats, car nous savons que dans ses mains, tout concourt à notre bien. Alors prépare-toi, ouvre ton cœur et entrons ensemble dans la prière. Car celui qui place sa journée entre les mains de Dieu ne marchera jamais seul. Seigneur Tout-Puissant, mon Père Céleste, en ce matin béni, je me tiens devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Merci pour ce souffle de vie. Merci pour cette nouvelle journée que tu me donnes. Si je suis debout, si je respire, c'est parce que ta main m'a soutenu, parce que ta grâce s'est renouvelée sur moi. Ô Seigneur, tu es fidèle. Ce matin, je refuse de commencer ma journée sans toi. Je te remets mes pensées, mes paroles, mes décisions. Que tout ce que je vais faire aujourd'hui soit sous ton regard et dirigé par ton esprit. Je ne veux pas avancer par mes propres forces, mais être conduit par ta sagesse. Ta parole dit dans Proverbes 3, versets 5 à 6. « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. » Seigneur, ce matin, je te remets toutes mes voies. Mes projets, je te les soumets. Mes décisions, je veux qu'elles soient alignées avec ta volonté. Mes pensées, je veux qu'elles soient imprégnées de ta vérité. Seigneur, je proclame que cette journée est bénie. Bénie dans mes pensées. Que tout esprit de doute, de peur ou d'anxiété soit chassé par la paix de Christ. Bénie dans mes paroles.
Que ma bouche ne prononce que des mots qui élèvent et encouragent. Bénis dans mes actions. Que tout ce que je ferai aujourd'hui soit fait pour ta gloire. Seigneur, je viens contre toute attaque du malin qui voudrait semer le trouble dans cette journée. Je brise et j'annule tout plan de l'ennemi. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Aucun piège de découragement ne me fera tomber. Aucune distraction ne me détournera de ma destinée. Seigneur, souffle sur cette journée. Que ton vent de grâce m'accompagne. Que ta paix remplisse mon cœur. Que ton amour me fortifie. Je marche avec assurance, car tu es avec moi. Seigneur, je prie aussi pour ma famille, mes amis, mes proches. Protège-les sous ton ombre. Remplis-les de ta paix et de ton amour. Ouvre des portes pour eux. Bénis-les dans tous leurs projets. Merci, Père, pour cette journée qui commence sous ta bénédiction. Merci, car tu marches devant moi et tu prépares mon chemin. Merci, car je sais que je vais voir ta main agir aujourd'hui. Dans le nom puissant de Jésus, je proclame que cette journée est une journée de victoire. Éternel notre Dieu, Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons humblement devant toi en ce matin béni. Seigneur, nous te louons, nous t'exaltons, nous élevons ton saint nom, car tu es le Dieu fidèle, le Dieu de grâce et de miséricorde. Merci pour cette nouvelle journée que tu nous accordes. Merci pour le souffle de vie. Merci pour ta présence qui ne nous abandonne jamais. Seigneur, en ce matin, nous venons nous réfugier sous ton ombre. Nous savons que sans toi, nous ne pouvons rien faire. Alors nous, te remettons tout. Notre journée, nos pensées, nos paroles, nos projets, nos luttes, nos attentes. Viens prendre le contrôle, Seigneur. Ta parole dit dans Psaume 5, verset 3, « Éternel, le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je regarde. Seigneur, nous nous tournons vers toi. Nous élevons nos regards vers ton trône, car nous savons que notre secours vient de toi seul. Seigneur, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière. Toi seul connais leur cœur, toi seul sais ce qu'ils traversent. Toi seul vois les combats qu'ils mènent en secret. Seigneur, étends ta main sur eux. À ceux qui sont fatigués et découragés, donne un souffle nouveau. À ceux qui sont perdus et troublés, accorde la clarté et la direction. À ceux qui sont dans la peur et l'inquiétude, inonde-les de ta paix surnaturelle. À ceux qui pleurent en silence, console-les comme seul toi peux le faire. À ceux qui ont perdu espoir, renouvelle leur foi et fortifie leur esprit. Seigneur, visite chaque maison, chaque famille, chaque foyer en ce matin. Déverse ta paix là où il y a des tensions et des conflits. Restaure l'amour là où il y a des blessures profondes. Apporte la réconciliation là où il y a des divisions. Seigneur, je te prie pour ceux qui se battent contre la maladie. Que ton souffle de guérison les touche maintenant. Tout esprit d'infirmité, toute douleur, toute oppression physique ou mentale doit lâcher prise au nom de Jésus. Seigneur, envoie ta parole et restaure les corps et les âmes. Seigneur, je te prie pour ceux qui font face aux difficultés financières. Tu es le Dieu de la provision. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Ouvre les portes de l'emploi à ceux qui cherchent un travail. Accorde la sagesse à ceux qui gèrent des finances limitées. Multiplie les ressources de ceux qui peinent à joindre les deux bouts. Fais tomber les dettes, Seigneur, et apporte des solutions inattendues. Seigneur, je te prie pour les étudiants, les travailleurs, les entrepreneurs, les serviteurs de Dieu. Que chacun reçoive aujourd'hui une faveur divine. Ouvre des opportunités. Donne l'intelligence et la sagesse. Accorde la réussite dans tout ce qui est entrepris avec droiture et intégrité. Ta parole dit dans Jérémie 29, verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, nous déclarons que ton plan parfait s'accomplit dans nos vies. Nous refusons les plans de l'ennemi. Tout esprit de blocage est brisé. Tout esprit de confusion est dissipé.
Toute attaque contre nos familles, nos projets, nos finances, notre santé est annulée par le sang de Jésus. Seigneur, nous marchons dans la victoire aujourd'hui. Nous marchons avec assurance car tu es avec nous. Nous avançons avec foi car tu tiens notre avenir entre tes mains. Nous refusons de céder à la peur car nous savons que tu es notre refuge et notre force. Seigneur, nous déposons cette journée entre tes mains. Que tout ce que nous ferons soit dirigé par ton esprit. Que nos paroles apportent la vie et non la destruction. Que nos pensées soient remplies de paix et de confiance en toi. Merci, Père, pour cette journée bénie. Merci pour tes bontés qui se renouvellent. Merci, car nous savons que nous verrons ta gloire aujourd'hui. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, en ce matin béni, nous nous tenons devant toi avec humilité et reconnaissance. Seigneur, nous savons que si nous sommes en vie aujourd'hui, ce n'est ni par notre force, ni par notre intelligence, mais uniquement par ta grâce infinie. Merci pour le souffle de vie. Merci pour cette nouvelle opportunité de te servir, de te louer et de marcher dans ta lumière. Seigneur, nous commençons cette journée sous ta protection. Nous refusons d'affronter cette journée sans toi, car sans toi, nous sommes vulnérables, exposés et livrés aux tempêtes de la vie. Viens, Seigneur, prends le contrôle de cette journée, prends le contrôle de nos pensées, de nos actions, de nos paroles. Ta parole dit dans Psaume 118, 24, « C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. » Seigneur, nous proclamons que cette journée sera un sujet de joie et non de tristesse, un sujet de victoire et non d'échec, un sujet de bénédiction et non de malédiction. Seigneur, je viens intercéder pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leur cœur, leurs défis, leurs batailles, leurs douleurs. Aucune larme n'est cachée à tes yeux, aucun soupir ne passe inaperçu devant toi. Seigneur, visite ceux qui sont abattus et donne-leur un esprit de force et de courage. Seigneur, touche ceux qui sont malades et envoie ta puissance de guérison dans leur corps. Seigneur, relève ceux qui ont perdu espoir et remplis-les d'une foi renouvelée. Seigneur, ouvre des portes à ceux qui font face à des impossibilités et montre-leur que rien ne t'est difficile. Seigneur, couvre chaque maison qui écoute cette prière, que ta paix règne dans chaque famille, que ta lumière dissipe toute obscurité, que ta présence soit ressentie dans chaque foyer. Seigneur, je te remets aussi ceux qui te cherchent, ceux qui ont soif de toi, ceux qui veulent aller plus loin dans leur foi. Remplis-les de ton esprit, Seigneur. Révèle-leur ta volonté et guide leurs pas. Fais grandir leur amour pour toi et affermis-les dans la prière et dans la méditation de ta parole. Seigneur, nous déclarons que cette journée est placée sous ton règne. Nous avancerons avec foi, nous marcherons dans la paix. Nous verrons ta main agir puissamment. Merci, Père, pour tout ce que tu as déjà accompli et pour tout ce que tu vas faire aujourd'hui. Nous te donnons toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, notre Père Céleste, en ce matin béni, nous nous prosternons devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour le souffle de vie que tu nous donnes encore aujourd'hui. Merci pour ta fidélité qui ne change pas. Merci pour ton amour inépuisable. Chaque jour est un don de toi, Seigneur, et nous voulons l'accueillir avec gratitude et foi. Seigneur, nous venons nous réfugier sous tes ailes. Nous savons que sans toi, nous sommes comme des brebis sans berger, exposés aux tempêtes et aux pièges de l'ennemi. Mais avec toi, nous avons l'assurance que nos pas sont dirigés, que nos craintes sont apaisées, que notre avenir est entre tes mains. Ta parole déclare dans Psaume 91, versets 1 à 2, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Seigneur, nous nous réfugions en toi aujourd'hui. Sois notre bouclier, sois notre guide, sois notre paix. Seigneur,
Je te remets chaque personne qui écoute cette prière en ce moment. Tu connais leur vie, leur lutte, leurs rêves, leurs prières secrètes. Aucune douleur n'est invisible à tes yeux. Aucun cri du cœur n'est ignoré par toi. Seigneur, pose ta main sur eux maintenant. À ceux qui sont fatigués, donne le repos. À ceux qui sont angoissés, donne la paix. À ceux qui doutent, donne la foi. À ceux qui sont découragés, donne une nouvelle espérance. Seigneur, viens briser toutes les chaînes qui les retiennent captifs. Toute oppression spirituelle doit céder devant ton nom puissant. Toute tristesse profonde doit se dissiper sous la lumière de ton amour. Toute maladie doit reculer devant ton souffle de guérison. Seigneur, je te remets ceux qui passent par des moments d'épreuve, ceux qui se sentent seuls, entourés de ta présence, ceux qui pleurent en silence, sèchent leurs larmes et remplissent leur cœur de ta consolation, ceux qui ont des besoins financiers, ouvre les écluses des cieux et envoie ta provision divine. Philippiens 4, verset 19. Nous rappelle ceci. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Seigneur, nous croyons en ta provision aujourd'hui. Seigneur, je prie pour chaque maison qui reçoit cette prière. Que ta paix règne dans chaque famille, que ton amour chasse toute division, toute dispute, toute rancune. Que ton esprit remplisse chaque foyer de lumière et de bénédiction. Seigneur, je te remets ceux qui travaillent aujourd'hui. Bénis le travail de leurs mains. Accorde-leur la sagesse et l'intelligence pour bien faire chaque tâche. Multiplie les opportunités et ouvre des portes que personne ne peut fermer. Je te remets aussi les étudiants, ceux qui sont en formation, ceux qui cherchent un avenir meilleur. Donne-leur la discipline et la persévérance. Aide-les à comprendre, à apprendre et à grandir dans la connaissance et la sagesse. Seigneur, nous plaçons toute cette journée entre tes mains. Nous déclarons qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Nous proclamons que nous marchons sous ta faveur divine. Nous choisissons de te faire confiance en toutes circonstances. Psaume 23, verset 1, nous enseigne ceci. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Seigneur, nous croyons que nous ne manquerons de rien, car tu es notre source. Nous levons les mains vers toi, Seigneur, et nous te disons merci. Merci pour cette journée qui est déjà remplie de bénédictions. Merci pour ta main qui nous protège et nous dirige. Merci pour tes miracles que nous allons voir aujourd'hui. Nous proclamons que cette journée est une journée de victoire. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, Dieu de gloire et de majesté, en ce matin béni, nous venons humblement devant toi. Nous te louons, Seigneur, car tu es le Dieu des temps et des saisons. Tu es celui qui renouvelle nos forces chaque matin, celui qui veille sur nous pendant la nuit, celui qui nous guide à chaque pas de notre vie. Seigneur, nous commençons cette journée avec toi. Nous ne voulons pas avancer sans ta présence. Nous ne voulons pas affronter cette journée sans ton soutien. Remplis nos cœurs de paix. Renouvelle notre intelligence. Fortifie nos esprits. Ta parole dit dans Lamentations 3, versets 22 à 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Seigneur, nous nous accrochons à cette promesse. Seigneur, je viens te remettre chaque personne qui écoute cette prière. Tu vois leurs pensées, leurs inquiétudes, leurs combats intérieurs. Seigneur, visite-les maintenant. À ceux qui se sentent faibles, donne la force. À ceux qui doutent, donne la foi. À ceux qui traversent des moments d'incertitude, donne la clarté. À ceux qui sont accablés, donne le repos. Seigneur, pose ta main sur eux. Brise les chaînes de l'angoisse, dissipe les ténèbres de la peur, renverse les montagnes de difficultés. Seigneur, je t'élève tous ceux qui sont en attente d'une réponse. Ceux qui attendent un emploi, ouvre-leur une porte. Ceux qui attendent une guérison, envoie ta puissance restauratrice. Ceux qui attendent une percée financière, manifeste ta provision divine. Psaume 37, verset 25, déclare
j'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai jamais vu le juste abandonné, ni sa descendance mendier son pain. Seigneur, nous croyons que tu ne nous abandonneras jamais. Seigneur, bénis cette journée. Que chaque pas que nous ferons soit guidé par ton esprit. Que nos paroles soient empreintes de sagesse et de bienveillance. Que nos décisions soient inspirées par ta volonté. Seigneur, je te confie les familles, que la paix règne dans les foyers, que l'amour remplace la division, que la réconciliation prenne le dessus sur les disputes. Seigneur, je te confie ceux qui travaillent, donne-leur la force de bien accomplir leurs tâches, protège-les des pièges, des erreurs et des frustrations. Accorde-leur la faveur devant leurs collègues et leurs employeurs. Seigneur, nous déclarons que cette journée est sous ton contrôle. Aucun piège de l'ennemi ne prospérera contre nous. Aucune arme forgée contre nous ne réussira. Aucune attaque contre notre paix ne tiendra, car nous sommes sous ta protection. Psaume 91, verset 11. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Seigneur, envoie tes anges nous accompagner aujourd'hui. Nous marchons dans la victoire. Nous avançons avec confiance. Nous croyons en ta fidélité. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Père céleste, en ce matin béni que tu nous accordes, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour le souffle de vie, merci pour cette nouvelle journée, merci pour ton amour et ta fidélité qui ne changent jamais. Mais aujourd'hui, Seigneur, je ne viens pas seulement prier pour moi. Je viens intercéder pour chaque personne qui entend cette prière en ce moment. Tu connais chacun par son nom. Tu connais leurs pensées, leurs joies, leurs peines, leurs luttes, leurs espoirs. Alors, Seigneur, je te remets chaque frère, chaque sœur, chaque âme qui s'approche de toi à travers cette prière. Certains se réveillent ce matin avec un poids sur le cœur. Certains portent des blessures invisibles que personne ne voit. Certains luttent avec des pensées négatives, des doutes, des craintes pour l'avenir. Seigneur, viens les toucher en ce moment. Viens leur donner une force nouvelle. Comme tu l'as promis dans ta parole, renouvelle leur force comme celle de l'aigle. Qu'ils puissent courir sans se fatiguer, marcher sans faiblir, avancer sans perdre courage. Seigneur, relève ceux qui sont à terre. Remplis-les d'une nouvelle espérance. Certains ont des dettes qu'ils n'arrivent pas à rembourser. Certains ne savent pas comment ils vont subvenir aux besoins de leur famille aujourd'hui. Certains se battent pour trouver un emploi ou pour développer leurs projets. Seigneur, toi qui es le Dieu de la provision, le Dieu qui ouvre les portes, interviens dans leur situation, multiplie les ressources, apporte des opportunités, manifeste ta fidélité. Que personne ne manque de rien, car tu es le Dieu qui pourvoit à tous nos besoins selon ta richesse infinie. Seigneur, ouvre les écluses des cieux sur leur vie et qu'ils témoignent de ta grandeur. Certains se battent contre des douleurs physiques. Certains ont reçu des diagnostics médicaux inquiétants. D'autres luttent contre une maladie de l'âme, la tristesse, l'anxiété, la dépression. Seigneur, tu es le Dieu qui guérit. Tu es Jéhovah Rapha, notre médecin par excellence. Pose ta main puissante sur leur corps, sur leur esprit, sur leur âme. Que toute maladie soit chassée par la puissance du nom de Jésus. Que toute douleur disparaisse. Que toute oppression prenne fin. Seigneur, restaure-les, redonne-leur la santé, qu'ils marchent dans la victoire et la paix. Certains ont des tensions dans leur mariage, d'autres souffrent de disputes avec des proches, des amis, des collègues. Certains vivent des ruptures douloureuses, des incompréhensions, des blessures émotionnelles. Seigneur, toi qui es le Dieu de la paix et de la réconciliation, viens apaiser ces tensions. Restaure les familles, guéris les cœurs brisés, ramène l'harmonie là où il y a la discorde. Apprends-nous à pardonner, à aimer comme toi tu nous aimes, à marcher dans la bienveillance et la grâce. Que tout esprit de division soit brisé au nom de Jésus. Certains t'ont cherché et n'ont pas trouvé de réponse immédiate. Certains se sentent abandonnés,
éloignés de ta présence. Certains doutent de ton amour à cause des épreuves qu'ils traversent. Seigneur, visite-les en ce matin. Fais-leur ressentir ta présence. Ravive leur foi. Renouvelle leur passion pour toi. Montre-leur que tu es toujours là, que tu n'as jamais cessé de les aimer, que tu marches encore avec eux. Seigneur, attire-les à toi, remplis-les d'un feu nouveau, qu'ils reviennent à toi avec un cœur sincère et humble. Donne-leur la force de persévérer, de ne pas abandonner. Ouvre les bonnes portes, donne la patience nécessaire pour attendre le bon moment. Éloigne les distractions, brise les obstacles et accorde-leur ta faveur divine. Que leur vie soit un témoignage de ta gloire et de ta fidélité. Seigneur, je te remets cette journée. Que ce mercredi soit un jour de bénédiction, de paix et de grâce. Que toute attaque de l'ennemi soit brisée. Que toute confusion soit dissipée. Que toute inquiétude soit remplacée par ta paix parfaite. Que chaque pas qu'ils feront aujourd'hui soit dirigé par ton esprit. Nous te louons, nous t'adorons et nous déclarons que cette journée est entre tes mains. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin béni, je viens devant toi avec un cœur rempli de gratitude et d'amour. Merci pour la vie de chaque personne qui écoute cette prière. Merci parce que tu les as réveillés ce matin, non par hasard, mais parce que tu as encore un plan, un projet glorieux pour eux. Seigneur, je te prie pour mon frère, pour ma sœur qui écoute ces paroles en ce moment même. Toi seul connais son cœur, ses pensées, ses espoirs, ses craintes. Tu sais ce qu'il ou elle traverse. Tu vois les combats, les luttes, les larmes cachées que personne d'autre ne voit. Seigneur, je te demande en ce jour de venir les visiter puissamment. Déverse ta paix dans leur cœur. Remplis-les d'une force nouvelle pour affronter cette semaine avec assurance. Père, il y a des cœurs fatigués, des âmes blessées, des esprits abattus qui écoutent cette prière. Certains sont épuisés par les épreuves, d'autres sont dans le doute, d'autres encore se sentent seuls et abandonnés. Seigneur, je te prie d'intervenir maintenant. Restaure les cœurs brisés. Réconforte ceux qui pleurent. Redonne de l'espoir à ceux qui ont baissé les bras. Que ce matin soit un nouveau départ, une renaissance spirituelle, une bouffée d'air frais envoyée par ton esprit. Seigneur, certains de tes enfants sont attaqués par la peur, le stress, l'angoisse. D'autres luttent contre des pensées négatives, des sentiments de rejet, des voix qui leur disent qu'ils ne réussiront pas, qu'ils ne sont pas assez bons. Au nom puissant de Jésus, je déclare que toute oppression mentale est brisée. Tout esprit de découragement, de confusion, d'échec est chassé maintenant. Toute pensée de tristesse et de désespoir est remplacée par la paix divine et la joie du Seigneur. Seigneur, libère leurs pensées, renouvelle leur intelligence, remplis-les d'une vision claire pour leur vie. Père, je sais que certains qui écoutent cette prière attendent une réponse, un miracle, une porte qui s'ouvre. Certains cherchent du travail, d'autres espèrent un changement dans leur vie, un tournant, une percée. Seigneur, tu es le Dieu des opportunités divines. Toi qui ouvres les portes que personne ne peut fermer, fais-le aujourd'hui. Toi qui fais jaillir l'eau dans le désert, envoie la provision à ceux qui en ont besoin. Toi qui es le maître des temps et des circonstances, accélère les bénédictions dans leur vie. Je déclare que cette semaine, des nouvelles opportunités vont se présenter. Je proclame que ce mois de mars sera marqué par des témoignages de percée et de restauration. Je proclame que ceux qui étaient bloqués vont avancer, ceux qui étaient fatigués vont retrouver la force, ceux qui doutaient vont voir ta main agir puissamment. Père, je te remets chaque personne qui écoute cette prière. Que ta main puissante repose sur eux tout au long de cette journée, cette semaine et ce mois. Protège-les de tout danger, de tout accident, de toute attaque visible ou invisible. Garde leur maison, leur famille, leurs proches sous ta divine protection. Entoure-les d'anges qui veilleront sur eux jour et nuit. Que là où ils vont, ta paix les accompagne. Que chaque pas qu'ils font soit guidé par ton esprit.
Que tout piège de l'ennemi contre leur vie soit annulé. Père, je te demande de renouveler leur foi. Certains se sentent faibles spirituellement, éloignés de toi, fatigués dans leur marche chrétienne. Rallume en eux la flamme de la prière. Restaure leur intimité avec toi. Donne-leur une soif nouvelle pour ta présence et ta parole. Que cette journée commence avec puissance, avec foi, avec une assurance renouvelée que tu es à l'œuvre. Seigneur, nous déposons à tes pieds nos soucis, nos peurs, nos attentes. Nous choisissons de ne pas commencer cette semaine dans l'anxiété, mais dans la paix. Nous choisissons de te faire confiance. Nous choisissons de marcher dans l'espérance. Nous choisissons de croire que ce jour, cette semaine et ce mois sont entre tes mains. Merci Seigneur, car nous savons que cette prière est exaucée. Merci pour ce que tu es en train de faire dans nos vies. Merci pour les témoignages qui viendront, pour les miracles en préparation, pour la faveur qui nous accompagne. Au nom puissant de Jésus, nous prions. Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de grâce infinie, en ce matin béni, je viens me tenir dans ta présence, non seulement pour moi, mais pour chaque personne qui écoute cette prière. Père, tu les connais mieux que moi. Tu connais leurs pensées, leurs douleurs, leurs espoirs et leurs combats. Alors en ce jour, Seigneur, je te les remets, un par un, âme après âme. Certains ont pleuré hier soir, d'autres se sont endormis avec des soucis pesants. Certains ressentent une fatigue indescriptible, comme s'ils portaient un fardeau trop lourd à porter. Mais ce matin, Seigneur, tu es là. Tu es le Dieu qui dit « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Alors je te prie, Seigneur, de venir toucher chaque cœur fatigué. Renouvelle leurs forces, sèche leurs larmes et remplis-les d'une paix surnaturelle. Que ce mercredi ne soit pas une journée ordinaire, mais une journée de restauration divine. Certains attendent une réponse, un miracle, une porte qui s'ouvre. D'autres sont dans une impasse et ne savent plus quoi faire. Seigneur, tu es le Dieu des solutions. Là où il n'y a pas de chemin, toi, tu crées un chemin. Ouvre les bonnes portes aujourd'hui. Brise les blocages, mets ta faveur sur eux. Fais descendre tes bénédictions. Seigneur, que les obstacles tombent, que les impossibilités deviennent possibles. Manifeste ta puissance dans leur vie et qu'ils sachent que tu es un Dieu fidèle. Certains sont malades dans leur corps, d'autres dans leur esprit. Certains souffrent en silence, sans même en parler à leur entourage. Seigneur, pose ta main sur eux en ce moment même. Que ta puissance les traverse, que toute douleur disparaisse, que toute anxiété, toute tristesse, toute oppression quitte leur cœur. Seigneur, restaure leur santé, restaure leur joie, restaure leur paix. L'ennemi essaie de voler leur paix, de semer la confusion, de détruire leurs projets. Mais nous nous levons contre lui dans le puissant nom de Jésus. Nous déclarons que toute attaque de l'ennemi est annulée. Tout piège qu'il a placé sur leur chemin est détruit. Tout esprit de peur, de découragement, de doute, de stagnation est brisé maintenant. Seigneur, envoie tes anges autour d'eux. Sois leur bouclier, leur refuge, leur forteresse. Qu'aucune arme forgée contre eux ne prospère. Protège-les du mal, couvre-les de ton sang précieux. Seigneur, rétablis l'unité là où il y a des conflits. Apporte la paix là où il y a de la tension. Que l'amour règne, que la bienveillance domine, que les blessures soient guéries. Seigneur, restaure les relations brisées, restaure la communication entre parents et enfants, entre époux, entre frères et sœurs. Tu as mis en eux des dons, des talents, des visions. Certains ont peur de se lancer, d'autres hésitent, d'autres rencontrent des oppositions. Seigneur, ouvre leur chemin, donne-leur le courage d'avancer, éclaire leur route. Que rien ne les empêche de marcher dans leur destinée divine. Seigneur, place tes bénédictions sur leur travail, leurs études, leurs entreprises, leurs engagements. Qu'ils prospèrent et qu'ils témoignent de ta gloire. Que cette journée soit remplie de ta présence.
qu'ils sentent ton amour dès le matin jusqu'au soir, qu'ils avancent avec confiance, sachant que tu es avec eux, que partout où ils iront, ils soient entourés de ta faveur et de ta protection. Seigneur, je proclame la paix, la joie, la force et la victoire sur leur vie aujourd'hui. Merci Seigneur, car je sais que tu écoutes cette prière et que tu agis en ce moment même. Merci pour tes bienfaits, merci pour ta fidélité, merci pour ton amour infini. Nous te donnons toute la gloire, toute la louange, toute l'adoration, dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Père, Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, en ce matin béni, je m'incline devant toi avec révérence et humilité. Tu es le Dieu de toute éternité, le Dieu fidèle qui ne change pas. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, celui qui siège sur le trône et dont le règne est établi à jamais. Seigneur, en ce moment, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais par leur nom. Tu connais leurs pensées, leurs craintes, leurs joies et leurs peines. Rien ne t'est caché, et je sais que ton regard bienveillant est posé sur eux en cet instant. Père, certains se réveillant fatigués, découragés, épuisés par les luttes de la vie. Mais tu es le Dieu qui fortifie les faibles. Comme un aigle renouvelle sa vigueur, renouvelle leur force aujourd'hui. Pour celui qui se sent accablé par les épreuves, Seigneur, sois son soutien. Pour celle qui traverse une saison de doute et d'incertitude, éclaire son chemin. Pour celui qui a prié sans voir de réponse, rappelle-lui que tu es un Dieu fidèle et que ton temps est toujours parfait. Seigneur, viens apaiser les cœurs troublés. Enlève toute inquiétude, toute anxiété, toute peur qui veut s'installer. Car ta parole dit que tu nous donnes non pas un esprit de peur, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Père, je te prie d'ouvrir les portes fermées, que celui qui cherche un travail trouve une opportunité, que celle qui attend une percée financière voie ta provision divine se manifester, que celui qui traverse des conflits familiaux trouve la paix et la réconciliation. Seigneur, je déclare sur leur vie une saison de grâce et de faveur. Je proclame que ce mardi ne sera pas un jour ordinaire, mais un jour marqué par ton intervention divine. Que des opportunités inattendues surgissent, que des rencontres divines se produisent, que des bénédictions cachées se révèlent. Seigneur, couvre-les de ta protection. Père, en ce matin, je prie pour ta divine protection. Protège-les sur la route, dans leurs déplacements. Garde leurs enfants, leurs familles, leurs proches sous ton aile. Détourne-les des pièges de l'ennemi et préserve-les de tout mal. Que les flèches du malin ne puissent les atteindre. Que ton sang précieux les couvre et les garde à l'abri de tout danger visible et invisible. Seigneur, remplis-les de ta paix et de ta joie. Que chaque personne qui écoute cette prière sente un changement en elle. Que ta paix surnaturelle envahisse son cœur. Que ta joie ineffable remplisse son âme. Peu importe les circonstances, donne-leur la force de garder les yeux fixés sur toi. Seigneur, aujourd'hui, je proclame que cette journée sera remplie de bénédictions, de bonnes nouvelles et de témoignages de ta fidélité. Je prie avec foi, avec assurance, et je scelle cette prière dans le précieux nom de Jésus-Christ. Père céleste, en ce matin nouveau, je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour le souffle de vie, merci pour ta fidélité, merci pour ton amour inconditionnel qui se renouvelle chaque jour. Ce matin, je ne veux pas commencer ma journée sans toi, car tu es ma source, ma force et mon refuge. Seigneur, en ce mercredi matin, je te consacre tout. Je te remets mes pensées, mes émotions, mes décisions et mes actions. Je te confie mon travail, ma famille, mes relations et mes projets. Je dépose devant ton trône tout ce qui pèse sur mon cœur, tout ce qui me préoccupe, tout ce qui essaie de voler ma paix. Seigneur, prends le contrôle total de cette journée. Viens renouveler ma force, m'équiper de patience, de sagesse et de discernement. Que chaque parole que je prononcerai aujourd'hui soit guidée par toi. Que mes pensées soient pures, mes intentions droites
et que je puisse marcher selon tes voies. Dans un monde rempli d'agitation et de stress, je choisis de me réfugier en toi. Je refuse d'être submergé par la peur, l'anxiété ou le doute. Je proclame que ta paix surnaturelle garde mon cœur et mon esprit aujourd'hui. Couvre-nous de ton sang précieux, mets tes anges autour de nous. Garde-nous du danger, des pièges de l'ennemi, des accidents et de toute attaque spirituelle. Seigneur, je déclare que cette journée est placée sous ta protection divine. Que chaque choix que je ferai aujourd'hui soit en accord avec ta volonté. Ferme les portes qui ne sont pas de toi et ouvre celles qui mèneront à ma bénédiction. Éclaire mon chemin, afin que je ne m'égare ni à droite ni à gauche, mais que je marche droit dans ton plan parfait. Seigneur, je te prie aussi pour chaque personne qui écoute cette prière. Remplis-les de ton amour et de ton esprit. Guéris les cœurs brisés, fortifie les âmes fatiguées. Apporte la provision à ceux qui sont dans le besoin. Apporte la restauration dans les familles et les relations brisées. Remplis chaque vie de ta joie, de ta paix et de ta lumière. Aujourd'hui, Seigneur, je marche avec assurance, car je sais que tu es avec moi. Je ne crains rien, car tu es mon refuge et mon bouclier. Je t'élève, je te loue, et je te rends toute la gloire, car tu es un Dieu fidèle et puissant. Merci pour cette journée remplie de ta présence et de ta bénédiction, dans le puissant nom de Jésus-Christ. Père éternel, Dieu tout-puissant, Roi des rois et Seigneur des seigneurs. En ce matin béni, je m'approche de toi avec humilité et reconnaissance. Tu es le Dieu de mon salut, le roc sur lequel je m'appuie, la source intarissable de ma force et de ma paix. Merci pour cette nouvelle journée que tu m'accordes. Merci pour le souffle de vie. Merci pour ton amour inconditionnel qui me soutient jour après jour. Seigneur, aujourd'hui encore, je me lève en mettant toute ma confiance en toi, car sans toi, je ne peux rien faire. Mais avec toi, tout devient possible. C'est pourquoi je dépose devant ton trône chaque fardeau, chaque inquiétude, chaque combat que je peux traverser. Je sais que tu es un Dieu fidèle, un Dieu qui ne m'abandonne jamais, un Dieu qui marche devant moi pour aplanir le chemin. Seigneur, je t'élève chaque personne qui écoute cette prière, Père. Tu connais chacun de tes enfants. Tu sais ce qu'ils vivent. Tu vois leurs luttes, leurs espoirs, leurs défis. Certains se réveillent avec le cœur lourd, fatigués par les épreuves de la vie. D'autres, Seigneur, ont perdu l'espérance, se demandant si un jour leur situation changera. Mais en ce matin, je proclame et je déclare sur leur vie une visitation divine. Que tout ce qui semblait bloqué soit débloqué, que tout ce qui semblait perdu soit restauré, que tout ce qui semblait impossible devienne possible par la puissance de ton esprit. Seigneur, viens toucher ceux qui sont dans la tristesse et remplis-les d'une paix surnaturelle. Viens renouveler la force de ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont tombés, fortifie ceux qui se sentent faibles. Car ta parole dit que ceux qui espèrent en toi renouvellent leur force, ils prennent leur envol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Seigneur, éclaire leur chemin aujourd'hui. Père, aujourd'hui, je te prie d'ouvrir les yeux spirituels de tes enfants, afin qu'ils voient ta main à l'œuvre dans leur vie. Que là où ils voyaient des murs, ils voient désormais des opportunités. Là où il y avait du doute, que la foi prenne place. Là où il y avait de la peur, que ton amour vienne tout chasser. Seigneur, accorde-leur une sagesse divine pour prendre les bonnes décisions. Que leurs paroles, leurs pensées et leurs actions soient guidées par ton esprit. Empêche-les de tomber dans les pièges de l'ennemi, détourne-les des mauvaises influences et garde leur cœur attaché à toi. Que ceux qui cherchent des réponses trouvent en toi la direction. Que ceux qui sont à la croisée des chemins entendent clairement ta voix leur dire « Voici la voie, marche en elle. » Seigneur, ouvre les portes de la bénédiction. Seigneur,
Je proclame que cette journée sera une journée de percée et de transformation. Que là où il y avait des blocages, tu ouvres une porte. Pour ceux qui cherchent un emploi, que ta faveur les localise. Pour ceux qui ont des besoins financiers, pourvois miraculeusement. Pour ceux qui ont des problèmes familiaux, viens restaurer l'harmonie. Pour ceux qui attendent une réponse importante, Seigneur, que la faveur divine parle en leur faveur. Père, je déclare que cette journée ne sera pas une journée ordinaire, mais une journée où ton intervention divine se manifestera. Seigneur, étends ta protection sur eux. En ce matin, Seigneur, je place sous ton sang précieux chaque personne qui écoute cette prière. Que nul malheur ne les atteigne, que toute attaque de l'ennemi soit brisée, que toute flèche de l'adversaire soit détournée. Seigneur, protège leurs familles, leurs enfants, leurs maisons, leur travail, leurs déplacements. Envoie tes anges autour d'eux pour les garder et les guider en toute sécurité. Aucune arme forgée contre eux ne prospérera, car tu es leur refuge, leur bouclier, leur forteresse imprenable. Seigneur, remplis leur cœur de ta paix et de ta joie. Père, que cette journée soit marquée par ta paix surnaturelle, une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient du ciel. Que cette journée soit remplie de joie, d'amour et de gratitude. Je déclare que rien ni personne ne pourra voler leur paix aujourd'hui, qu'ils marchent avec assurance, avec foi, avec confiance, car tu es avec eux. Seigneur, je te rends toute la gloire, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Cette prière ne restera pas sans effet, car tu es un Dieu fidèle qui écoute et qui agit. Je prie avec foi, dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Si cette prière est pour toi, écris en commentaire « Seigneur, je reçois cette bénédiction pour ma journée. » Seigneur, étends ta protection sur eux. En ce matin, Seigneur, je place sous ton sang précieux chaque personne qui écoute cette prière. Que nul malheur ne les atteigne, que toute attaque de l'ennemi soit brisée, que toute flèche de l'adversaire soit détournée. Père céleste, en ce matin béni, je viens humblement devant toi, le cœur rempli de gratitude. Merci pour ce nouveau jour. Merci pour le souffle de vie. Merci pour ton amour incommensurable qui me soutient à chaque instant. Seigneur, je reconnais que sans toi, je ne suis rien. C'est pourquoi, en ce mercredi matin, je te consacre entièrement cette journée. Avant de me laisser emporter par le tumulte de la vie, avant d'affronter les défis qui se dressent devant moi, je choisis de m'arrêter et de t'élever au-dessus de tout. Sanctifie mon esprit, purifie mes pensées, éloigne toute inquiétude, toute distraction, toute négativité. Que ma première pensée du matin ne soit pas pour mes soucis, mais pour toi, mon Dieu fidèle. Remplis-moi de paix, de sagesse et de discernement pour prendre les bonnes décisions aujourd'hui. Viens y déposer ton amour et ta paix. Guéris les blessures, brise les chaînes de la peur, de l'amertume, du doute. Remplace l'inquiétude par une confiance absolue en toi. Donne-moi la force et l'énergie pour accomplir les tâches de cette journée. Protège-moi de toute maladie, de tout accident, de toute attaque de l'ennemi. Que tout mon être soit un instrument de gloire entre tes mains. Que ma bouche ne parle que des choses qui t'honorent. Empêche-moi de prononcer des paroles de colère, de doute ou de peur. Remplis-moi de paroles de foi, d'encouragement et de vérité. Dirige mes pas, éclaire mon chemin. Ferme les portes qui ne sont pas de toi et ouvre celles qui me mèneront dans ta volonté parfaite. Que tout ce que je fais aujourd'hui soit aligné avec ton plan divin. Père, je te prie aussi pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Que ta faveur repose sur elles en ce mercredi matin. Que toute crainte soit dissipée et remplacée par une assurance ferme en toi. Que leur foi soit renouvelée et qu'elles marchent dans la victoire. Seigneur, je proclame que cette journée est sous ton autorité. Aucune arme forgée contre moi et contre ceux qui écoutent cette prière ne prospérera. Ta protection divine est sur nous. Ta paix nous accompagne. Ta main puissante nous guide.
nous marchons avec confiance, car tu es avec nous. Merci, Seigneur, pour cette journée de grâce et de bénédiction. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je garde tes statuts. Alors je ne rougirai point à la vue de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur, en apprenant les lois de ta justice. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole, je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel, enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes, comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances, j'ai tes sentiers sous les yeux. Fais luire ta face sur ton serviteur, et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe point ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont équitables. Tu fondes tes préceptes sur la justice et sur la plus grande fidélité. Mon zèle me consume, parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé. Je n'oublie point tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent. Tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie. J'espère en tes promesses. Je devance les veilles et j'ouvre les yeux pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent le crime, ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne m'écarte point de tes préceptes. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'observent pas ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances. Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge, j'aime ta loi. 7 fois le jour je te célèbre, à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange. Car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide, car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue,
et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Je fais mes délices de tes statuts. Je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur, pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière. Rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux, je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence, pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances, fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai point. Je fais mes délices de tes commandements. Je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie. Je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel, et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est de garder tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Aie pitié de moi selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies, et je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère point d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent, je n'oublie point ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer, à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté. Enseigne-moi tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes statuts. Des orgueilleux imaginent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé.
Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus, les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi, ceux qui te craignent, et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut, j'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie point tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand feras-tu justice de ceux qui me persécutent? Des orgueilleux creusent des fosses devant moi. Ils n'agissent point selon ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. Ils me persécutent sans cause. Secours-moi. Ils ont failli me terrasser et m'anéantir. Et moi, je n'abandonne point tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération, ta fidélité subsiste. Tu as fondé la terre, et elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'eût fait mes délices, j'eusse alors péri dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois des bornes à tout ce qui est parfait. Tes commandements n'ont point de limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car j'observe tes ordonnances. Je retiens mon pied loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes lois, car c'est toi qui m'enseignes. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes ordonnances, je deviens intelligent. Aussi je hais toute voix de mensonge. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure, et je le tiendrai, d'observer les lois de ta justice. Je suis bien humilié. Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les sentiments que ma bouche exprime et enseigne-moi tes lois. Ma vie est continuellement exposée et je n'oublie point ta loi. Des méchants me tendent des pièges et je ne m'égare pas loin de tes ordonnances. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes statuts, toujours, jusqu'à la fin. Je hais les hommes indécis et j'aime ta loi. Tu es mon asile et mon bouclier. J'espère en ta promesse. Éloignez-vous de moi, méchants, afin que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive, et ne me rends point confus dans mon espérance. Sois mon appui pour que je sois sauvé, et que je m'occupe sans cesse de tes statuts. Tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est sans effet. Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de l'effroi que tu m'inspires, et je crains tes jugements. J'observe la loi et la justice. Ne m'abandonne pas à mes oppresseurs. Prends sous ta garantie le bien de ton serviteur. Ne me laisse pas opprimer par des orgueilleux. Mes yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur. Donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. Il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or et que l'or fin. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances.
Je hais toute voie de mensonge. Tes préceptes sont admirables, aussi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire, elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne vers moi ta face et aie pitié de moi, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes ordonnances. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, où donc est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point, elles ont des yeux et ne voient point, elles ont des oreilles et n'entendent point, elles ont un nez et ne sentent point, elles ont des mains et ne touchent point, des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Ils leur ressemblent, ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel se souvient de nous. Il bénira la maison d'Israël,
Il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous multipliera ses faveurs, à vous et à vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. Mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Père céleste, je te prie de déshonorer tout pouvoir ou toute force qui cherche à contrecarrer ton plan parfait pour ma vie au nom triomphant de Jésus. Je proclame que chaque étape que je franchis cette année sera marquée par un succès remarquable et une progression constante au nom glorieux de Jésus. Que je prévale dans toutes mes relations, que ce soit avec les hommes ou avec Dieu, marchant dans l'autorité et la faveur que tu m'accordes au nom puissant de Jésus. Père céleste, je te remercie infiniment de m'entourer de ta faveur divine et de me combler de tes bénédictions sans fin au nom glorieux de Jésus. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue, parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel. Il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles.
Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 14, au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux.
L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant, préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets, ils placent des raies le long du chemin, ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien.